Halo, gue Bintang. Jadi akhir-akhir ini gue sering banget nih pakai keyboard. Bukan keyboard yang buat mainin alat musik ya, tapi keyboard yang bunyinya kayak gini. Nah, awalnya sih sengaja scroll-scroll doang. Sekarang tiap kali buka Tokped, yang gue cari malah bukan baju, bukan gadget, tapi switch. Iya, switch keyboard. Satu biji aja menurut gue kurang cukup. Kayak pengen coba semuanya gitu. Nah, buat lo yang masih bingung, apa sih mechanical keyboard? Kenapa banyak banget orang yang bela-belain ngeluarin jutaan buat keyboard doang yang suaranya enak? Dan kenapa red switch beda feelnya sama brown switch, padahal warnanya doang yang beda? Kayak kok bisa sih orang-orang tuh segitunya sama mechanical keyboard? Tenang, di video ini gue bakal jelasin semuanya, mulai dari jenis keyboard, layout, switch, sampai suara-suara aneh kayak toki, creamy, dan kleki, dan kawan-kawannya. Tapi santai dulu nih, duduk yang nyaman, karena abis nonton video ini, bisa aja lu tiba-tiba kepikiran kayak, enak juga ya punya keyboard yang suaranya kayak gitu. Nah, buat lo yang udah penasaran, jadi kita langsung aja nih masuk ke yang paling basic dulu. Apa sih sebenarnya mechanical keyboard itu? Mechanical keyboard adalah jenis keyboard yang menggunakan switch mekanik di setiap tombolnya. Tiap tombol punya komponen sendiri yang disebut dengan switch. Jadi bukan cuma sekedar permukaan yang ditekan bareng-bareng kayak di keyboard biasa. Nah, si switch ini terdiri dari beberapa bagian. Yang pertama ada stem, lalu housing, dan yang terakhir ada spring. Kalau keyboard biasa yang sering kita temuin di kantor atau di laptop-laptop pada umumnya, biasanya menggunakan sistem membran. Sistemnya itu kayak lapisan karet yang nutupin semua tombol jadi satu lapisan besar. Sensasinya itu waktu ditekan itu empuk, tapi kurang presisi dan kurang responsif. Beda cerita nih kalau lu nyoba mechanical keyboard. Sensasinya langsung beda, sumpah. Setiap tombol berasa punya karakter sendiri. Tombol spasi, enter, bahkan huruf A aja bisa punya feel dan suara yang beda. Dan yang paling seru, tombolnya bisa diganti, bukan cuma keycapsnya doang, tapi switchnya juga bisa dicopot dan diganti sesuai selera. Makanya, banyak akhirnya orang jadi ketagihan mengoleksi mechanical keyboard. Soalnya bisa dimodif, disesuaikan, dan bahkan bisa dirakit dari nol. Nah, abis lo ngerti konsep dasar mechanical keyboard, kalian juga harus tahu nih soal ukuran keyboard atau layout keyboard. Mechanical keyboard itu bukan cuma satu ukuran ya, lo mungkin paling familiar sama yang namanya full size. Itu yang ada semua tombol termasuk numpad di sebelah kanan. Tapi di dunia custom keyboard, ukuran itu udah jadi bagian dari gaya. Ada yang namanya TKL atau 10 keyless, itu yang dibuang bagian numpad-nya. Ada juga yang lebih ringkas lagi kayak 75%, 65%, sampai 65% yang kecil dan benar-benar minimalis. Kecil bukan berarti tombolnya hilang ya. Biasanya tombol-tombol kayak arrow key atau fungsi-fungsi lain disatukan lewat kombinasi function key. Jadi butuh waktu adaptasi, tapi banyak banget orang yang suka karena lebih ringkas dan hemat tempat. Sekarang kita bahas soal keycaps. Nah, ternyata keycaps ini penting banget nih untuk dua hal. Yang pertama itu feel dan yang kedua itu suara. Secara material, ada dua yang paling umum. Biasanya ada ABS dan ada juga PBT. ABS itu ringan, permukaannya licin, dan biasanya lebih gampang kuning kalau sering dipakai. Tapi kerennya bisa diolah jadi lebih beragam bentuk atau biasa disebut dengan artisan keycaps. Sedangkan PBT itu lebih tebal, teksturnya kesat dan lebih tahan lama. Suaranya juga bisa beda loh, karena tebal tipisnya bahan ngaruh juga ke pantulan bunyi. Belum lagi urusan bentuk-bentuknya, yang biasanya itu disebut dengan keycaps profile. Jenisnya macam-macam, ada cherry, OM, SA, DSA, dan banyak lagi. Profil ini ngaruh ketinggian tombol dan kontur permukaan. Ada yang tinggi banget kayak SA, ada juga yang kayak rata kayak DSA. Kalau ditanya mana yang paling bagus, jawabannya nggak ada yang paling bagus. Semuanya tergantung kenyamanan dan preferensinya masing-masing. Sekarang kita lanjut ke switch. Switch itu bagian paling penting dari mechanical keyboard. Dan jenisnya itu bervariasi banget. Tapi umumnya dibagi dari 3 kategori. Yang pertama itu linear, yang kedua itu tactile, dan yang ketiga itu clicky. Linear itu kayak red switch, lurus, halus, dan nggak ada getaran. Cocok buat gaming karena responsnya cepet dan minim gangguan.
Lalu ada tactile, itu kayak brown switch, waktu lo tekan ada sedikit bump di tengah, jadi bisa kerasa kapan tombolnya ngeregister. Sedangkan clicky itu kayak blue switch, ada bump sekaligus suara klik yang keras. Orang yang suka ngetik panjang sering suka ini, tapi bisa ganggu sekitar karena berisik banget. Nah, dari situ muncul nih istilah-istilah lucu yang sering kalian dengar dari para keyboard antusias, seperti Toki, Creamy, Clacky, dan lain-lain. Toki itu suara yang dalam, empuk, dan biasanya muncul dari kombinasi switch halus, case yang padat, dan foam. Clacky itu suaranya ceklik-ceklik yang tajam, sering muncul dari keyboard yang punya keycaps tipis dan housing plastik. Sedangkan Creamy lebih ke feel waktu ditekan, smooth banget, kadang kayak nyatu antara tombol sama jari. Dari tadi kita ngomongin feel dan suara, kita nggak bisa lepas nih dari case dan mounting style.
Case ini kayak badannya keyboard. Bahannya biasanya dari plastik, aluminium, bahkan akrilik. Material ini pun berpengaruh sama suara keyboard. Mulai dari plastik yang kesannya suaranya lebih nyaring, aluminium suaranya lebih solid dan berat. Terus ada mounting style. Mounting style ini semacam plate yang dijepit antara PCB dan top case. Ada beberapa macam dari mounting style ini. Yang pertama ada tray mount, top mount, gasket mount, dan lain-lain. Gasket mount yang lagi rame sekarang nih. Jadi plate ditahan sama semacam karet atau gasket yang bikin jadi lebih empuk dan bikin lebih suara jadi lebih tok. Terakhir kita bongkar bagian dalam keyboard. Satu keyboard mekanikal itu punya banyak lapisan. Yang paling dasarnya adalah PCB. Bisa dibilang itu otak keyboard. Di PCB ini juga ada dua jenis. Yang pertama di solder dan ada juga yang hot swap. Kalau pakai PCB solder, tiap switch harus di solder. Jadi kalau mau ganti switch, lo harus lepas dan solder ulang. Tapi kalau pakai PCB hot swap, lo bisa langsung ganti-ganti switch tanpa perlu solderan. Jadi lebih praktis dan gampang. Di antara PCB biasanya ada plate. Fungsinya buat masang switch biar nggak goyang. Terus ada stabilizer, itu penting banget buat tombol yang gede kayak spasi, enter, dan shift. Tanpa stabilizer, tombol gede bakal bunyi kletek-kletek atau biasanya disebut ticking dan goyang atau yang biasanya juga disebut dengan wobble. Terus banyak orang tambahin foam di antara layer buat nyerap suara kosong atau gema di dalam keyboard. Dan kalau pakai gasket mount, yang berarti ada gasket juga di sisi-sisinya buat bikin feel makin lembut. Dan satu hal lagi nih yang bikin dunia mechanical keyboard jadi jauh lebih seru, yaitu semuanya bisa kalian custom. Mulai dari ganti keycap biar warnanya sesuai dengan selera kalian, loop switch-nya biar feel dan suaranya makin enak, terus custom kabelnya biar matching dengan tema setup kalian, sampai kalian mod bagian dalamnya kayak nambahin foam atau ganti stabilizernya. Makanya banyak orang betah dengan hobi ini, karena selalu ada hal baru untuk dicoba. Oke, mungkin sebelumnya gue mau cerita nih gimana awal mula gue bisa terjun ke dunia mechanical keyboard. Jadi awalnya itu gue beli mechanical keyboard karena alasan pengen ngejaga keyboard dari laptop gue. Jadi saat gue beli laptop baru, di situ gue mutusin buat beli keyboard eksternal buat ngejaga keyboard dari laptopnya itu. Jadi gue tanya di komunitas, cari-cari di internet keyboard apa yang bagus, lalu disaranin buat pakai keyboard mechanical. Jadi saat itu gue cari di toko-toko online keyboard mechanical apa yang bagus dan harganya juga sesuai. Di situ gue nemu keyboard dengan ukuran 60% karena pas banget ukurannya dengan meja setup gue dulu karena saat itu masih pakai meja lesehan. Jadi jarak laptop sama keyboard eksternal gue itu enggak terlalu dempet gitu. Jadi setelah 3 bulan pemakaian dengan keyboard mechanical-nya itu dengan switch bawaannya yaitu blue switch yang dimana berisik banget, di situ gue mutusin buat upgrade ke keyboard yang lebih suaranya nggak terlalu berisik. Di situ gue upgrade-nya ke keyboard Ajas dengan layout ukurannya 75%, dimana di situ ada tombol-tombol yang baru kayak FN key gitu. Terus eh, tapi minusnya saat itu tuh jarak antara laptop dan keyboard gue itu sangat dempet gitu sampai keluar dari meja setup gue. Jadi setelah sekitar 3 bulan pemakaian juga, di situ gue udah upgrade keycaps, ganti keycapsnya sesuai selera gue di situ. Terus sampai gue beli meja ini. Saat itu juga keyboardnya masih yang 75%, tapi dengan keycaps yang berbeda lagi. Jadi gue di situ 2 kali ganti keycaps. Yang pertama itu keycaps hiu warna biru-biru gitu, baru gue ganti ke keycaps gradient yang warnanya dari gradient hitam ke putih. Di situ udah bangga banget lah gitu punya setup keren, tema hitam putih kayak orang-orang. Mungkin kesalahannya di situ ya, FOMO. Jadi mungkin abis gua upgrade lagi tuh dari keyboard 75% gua balik lagi ke ukuran
yang menurut gua kayak cocok aja gitu, yaitu 65%. Lalu di situ gua putusin tuh jual yang 75%-nya buat beli yang ukurannya lebih kecil lagi, yaitu 65%. Tapi bedanya di sini gunain casingnya pakai aluminium, sama switch-nya itu pakai switch baru, beda dari bawaannya. Yang bawaannya gue jual, terus gue beli switch baru lagi pakai switch HMX Sinhai. Nah, di situ gue ngerasa udah kayak udah cukup lah buat keyboard gue saat ini, buat pemakaian daily. Jadi tips dari gua mungkin buat kalian nih yang baru mau mulai terjun ke dunia mechanical keyboard, mungkin tips dari aku yang udah sampai sini yaitu satu, jangan FOMO. Yang kedua itu mulai dari hal kecil dulu. Mungkin beli keyboard yang harganya sesuai dengan budget sama sesuai dengan kebutuhan kalian. Misal kalian mau buat main game atau buat kuliah atau buat tugas, mungkin gue saranin ambil yang 60 sampai 65%. Tapi misalkan kalian butuh tombol-tombol seperti FN key-nya, bisa aja tuh ambil yang 75%. Cari yang sesuai budget kalian karena banyak kok di toko-toko online dengan ukuran 60, 65 sampai 75 yang harganya di bawah 500 ribuan itu udah sangat-sangat cocok lah buat kalian misalkan yang budgetnya segitu. Terus misalkan kalian nih udah beli, cobain aja dulu, jangan langsung upgrade gitu. Cobain rasain bawaan dari keyboardnya gitu, switchnya apa, cobain aja karena nggak butuh langsung kalian rakit-rakit apa-apa, itu nggak terlalu ngaruh lah, nanti aja dulu buat awal-awal. Kalau udah ngerasa bosen gitu ya, kalian bisa aja tuh mulai dari ganti hal kecil dulu, kayak ganti keycaps atau ganti switch-nya. Tapi ganti keycaps itu udah bisa dibilang modif ya, udah langsung beda aja gitu feel kalian ngetik karena beda materialnya kayak tadi. Jadi bisa aja dulu dengan ganti keycaps kalian dengan budget yang kalian punya, terus sesuai selera kalian, karena di toko-toko online dengan budget-budget segitu pasti banyak lah eh, keycaps bagus gitu. Terus kalau menurut kalian udah nih upgrade dari keycaps, mungkin bisa aja nih upgrade switch-nya, atau misalkan kalian udah lama dengan keyboard kalian dan menurut kalian butuh yang baru, bisa aja kalian beli keyboard baru, terus kalian upgrade-upgrade lagi tuh. Mungkin yang bawaannya stabilizernya kurang, bisa kalian loop lagi. Terus atau switch-nya yang kalian rasa agak kurang berat, beli yang switch-nya yang agak beratan. Nah, mungkin itu ya tips dari aku buat yang mau terjun ke dunia mechanical keyboard. Jadi jangan terlalu terpacu langsung beli mahal, karena mulai dari yang kecil dulu itu udah sangat berpengaruh buat kalian yang baru mau terjun ke dunia mechanical keyboard. Oke, jadi itu dia sedikit pengenalan soal mechanical keyboard. Dari luar sih kelihatannya cuma kayak keyboard biasa. Tapi begitu kalian ngulik lebih dalam, ternyata seru banget nih. Banyak yang awalnya cuma iseng kayak gua, ujung-ujungnya jadi hobi dan bahkan bisa jadi koleksi. Keyboard ini juga bukan cuma soal ngetik atau main game, tapi soal rasa, suara, estetika, dan bahkan karakter. Karena setiap orang punya preferensinya masing-masing. Dan itu yang bikin dunia mechanical keyboard jadi luas banget. Kalau kalian tertarik untuk ngulik lebih dalam tentang mechanical keyboard, tenang aja. Di next video gue bakal jelasin lebih detail lagi. Mulai dari modding, rekomendasi suite, sampai cara ngerakit keyboard dari nol. Kalau kalian suka kontennya, boleh banget nih like, komen, dan share ke teman-teman kalian yang mungkin juga tertarik terjun ke dunia mechanical keyboard. Gue Bintang, see you in the next video. Bye-bye.